Салам-маршалла ду массаьрга. ХӀара тховса дӀаязъяр бахьана иза вайна ма-хаъара, селхана иштта шийла кхаъ хилла вайна. Хаам беана, Ахмадов Муса иза дӀаваьлла аьлла. Валар хилла цунна, тӀаккха иза боккха бохам бу, вай къомана боккха эшам бу. Йоккха цӀе яра цуьнгахь, доккха даржа а дара иза, и хӀун даржа дара, и хӀун цӀе яра. Иза къоман воӀ вара иза, иза халкъан яздархо вара иза. Иштта цхьа гӀишло цунна, цхьа лард багӀий хуьлу-кх, и гӀишло латтош. Иштта царах цхьаъ вара иза. Вай культурина, вай иштта оцу хьокъехь мехала мел долу хӀуманна чӀогӀа карош, оьшуш стаг вара иза. Къаьсттина дукха вахлур вац со, суна дӀаязъян лаар бахьана иза хӀун ду аьлча, 25 шо хьалха иза хьоьхуш вара тхуна ишколехь. ЧӀогӀа луьра хан яра и, 25 шо хьалха. Мелла баьхначарна хууш хир ду-кх цу хенахь муха хьал дара. 2000 хьалхара шо ду и. ТӀаккха чӀогӀа чолхане мур бара и. Тхуна хьоьхуш вара иза, ишколехь четар чохь дара тхо. Тхан ишкол четар чохь яра. Иштта тхуна чӀогӀа леррина леладора цо тхо. ЧӀогӀа Ӏуналла дора цо тхуна. Вай нохчийн истори, вай мотт, вай гӀиллакхаш хьоьхуш, чӀогӀа леррина, чӀогӀа аьхна лелира тхо цо. Иштта. Муса Деле везна. Инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун эр ду вай. АллахӀ Дала иза меттиг декъалйойла цунна, цунна дакъа мел кхоччарна иза дийча долу халкъ, долу къам, мохк бу, цунна дакъа кхочуш. Иман долуш собар лойла. Диканиг вара Муса, боккъала а бакъдолуша, дешна доцуша, иза боккха эшам бу. Иштта чӀогӀа дегайовхонца и хан, цо тхуна хьоьхуш и хан дагайогӀу суна, амма иштта цунах кхетар хир ду-кх, и гур ву-кх бохуша, ца нисделира, доьгӀна ца хилла. Дала декъал войла иза. АллахӀ Дала гечдойла цунна.